Dhâddhi hol ka'dinto bânnè namong apa'-dâpa'èn malolo. Na' poto mapaddhâng kalakowan bhâghus, saèngghâ sè bâdâ neng alam kobhur nèka bhunga, nèka jhughân bâgiyân dâri ngeholèn. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi muhkami kitabihil azizil hakim wa asdaqul qailin. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad. Al-qail, "Idza da'ar rajulu li akhihi bi dhahril ghaib, qala lahul malak, wa laka mithlu dzalik." Bilâ sèttong orèng ka'dinto adu'aaghi orèng laèn, bi dhahril ghaib, adu'aaghi ta' è adâ'na orèngnga. Ca'èpon para ulama, bi dhahril ghaib ka'dinto bisa jadi ta' è adâ'na orèng ka'dinto karna orèng sè èdu'aaghi bâdâ neng parjhâlânan, bisa jadi karna orèng sè èdu'aaghi ka'dinto bâdâ neng alam laèn, akadhi neng alam barzah. Maka orèng sè adu'aaghi ka'dinto èdu'aaghi sareng para malaèkat, akadhiyâ du'aèpon, "Wa laka mithlu dzalik." Dhâddhi, manabi orèng sè adu'a ka'dinto nyo'onnaghi orèng laèn salamet, maka bi' malaèkat orèng sè adu'a èdu'aaghi salamet. Manabi orèng sè adu'aaghi orèng laèn ka'dinto adu'aaghi orèng laèn sopajâ kaparèngan rahmat, maka bi' malaèkat orèng sè adu'a èdu'aaghi kaparèngan rahmat. Manabi orèng sè adu'aaghi orèng laèn ka'dinto sopajâ orèng laèn ka'dinto maso' sowarghâ, maka orèng sè adu'a bi' malaèkat èdu'aaghi maso' sowarghâ. Al-hadits, au kama qala wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, sadatinal ulama'il kiram, para ulama, para kiai, para seppo, wa nakhussuhum bidzikri al-mukarram Kiai Haji Muhammad Abrari Khalil, Kiai Haji Muhammad, Kiai Ahmad Muzammil Alfa Nasrullah, Kiai Nur Khatim Maliji, Kiai Abrari Hasyim, bân sadhâjâna para ulama, para asatidz sè laèn sè abdhina ta' bisa ngatorraghi asma-asma'èpon, namong abdhina tetep ta'zim dâ' ka para beliau, keluarga besar Sahibil Hajah, Hajah Maisurah sakeluarga, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâna para hadirin, para qarabah, para famili, para tatangghâ undangan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Sabellun abdhina lanjuttaghi pamator, abdhina nyo'on idin manabi susunan acara ka'dinto ta' akadhiyâ biyasana. Mau'izatul hasanah biyasana bâdâ è kèng-bingkèng, namong pas bâdâ è adâ'. Ka'dinto panyo'on dâri abdhina, asabâb abdhina ghi' bhuru duwâ arè dâteng umroh, bânnya' tamoy è compo', fa insyaallah biyasana ba'da maghrib ka'dinto ampon bâdâ, namong karna dhân kaulâ ampon kadhung ajhânjhi dâ' ka Masyhuri, sabellunna dhân kaulâ berangkat umroh, maka dhân kaulâ meluangkan waktu kaangghuy hadir dâ' ka ka'dinto, semata-mata nepadhi jhânjhi dâ' ka Sahibil Hajah, dâ' ka wakil Sahibil Hajah. Mèlana sèngghâ bâdâ susunan acara sè ta' ghâ' biyasana dhân kaulâ nyo'on sapora, bân sèngghâ dhân kaulâ ta' bisa mengikuti acara kantos lastarè. Dhân kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, langkong-langkong dâ' ka Sahibil Hajah bân dâ' ka para undangan sadhâjâna, langkong-langkong para ulama. Para undangan, langkong-langkong para ulama, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ è malem mangkèn nyambhâdhânin hajatèpon Sahibil Hajah. È dâlem rangka haul, è dâlem tasyakkuran hifdzil Qur'an, è dâlem walimatul khitan. Sè ka'dimma inti dâri duwâ' acara sè nomer duwâ' bân sè nomer tello', ka'dinto aropa'aghi salah satu dâri hal sè bisa berkait kalabân acara sè partama. Karna acara haul ka'dinto, ngehaulèn ka'dinto, intinya ka'dinto mot-ngèmodhin kasèdhâ'ân sèttong ana' poto Adam kalabân ponapa? Kalabân bânnya'-bânnya' partèngkan. Di antaranya èngghi ka'dinto kalabân ihda'u tsawabil a'malis shalihah, kalabân menghadiahkan ghânjhârân-ghânjhârân amal shaleh dâ' ka almarhum sè ètojjhu. Nomor dua, kalabân amaddhângaghina ana' poto dâ' kalakowan-kalakowan sè bhâghus, saèngghâ bângaseppo sè bâdâ neng alam kobhur ka'dinto ngaollè kabhunga'an. Karana kasaèanna dhâng ghulâ neng alam kobhur ka'dinto kalabân tello' parkara. Nomor sèttong, èngghi ka'dinto kalabân amal shaleh dhâng ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ. È dhâlem pan-sapanapan keterangan hikayat, dhâddhi para sahabat ka'dinto biyasana manabi bâdâ sèttong sahabat ka'dinto sèdhâ, èsajjhâ sopajâ èkamèmpè kaangghuy ètanyaè, bân jâwâbbhâ ka'dinto èghâbây motivasi dâ' ka abâ' kaangghuy sango menghadapi alam barzah. Dhâddhi bâdâ sè ètanyaè è bâktona mèmpè ka'dinto samponna bâdâ sèttong olama sèdhâ, "Ma fa'alallahu bika?" Kadhi ponapa panjhennengngan saamponna bâdâ neng alam barzah? Acem-macem jâwâbhân ka'dinto. Bâdâ sè ajâwâb, "Engko' rèya neng alam barzah arèya ngaollè kasaèan, ghafarallahu li, Ghustè Allah nyapora dâ' ka sèngko'." Kalabân sabâb ponapa? Kalabân sabâb dhâng ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ nangès è bâkto malem, nangès atas sadhâjâna kakalèrowan-kakalèrowan dhâng ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana è bâktona bâdâ sèttong sahabat ka'dinto bâdâ neng sakratul maut, èrabhuwi bi' Kanjeng Nabi, sahabat ka'dinto ghi' ngodâ. Bi' Kanjeng Nabi èparèksanè, "Kaifa tajiduka?" Dâ' remma kabâdâ'ânna bâ'ân, hè sahabat sè ghi' ngodâ, atau jhâ' mungkin ngabhâsa è ka'anto, dâ' remma kabâdâ'ânna bâ'ân, Cong? Sè sahabat ka'dinto mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, arju rahmat Rabbi wa akhafu dzunubi." Dhâng ghulâ Kanjeng Nabi bâdâ neng duwâ' pèkkèran sè sanget berrâ'. Nomer sèttong, satu sisi dhâng ghulâ sanget ngarep dâ' rahmatta Ghustè Allah, tapè dhâng ghulâ arassa dhusa dhâng ghulâ ka'dinto cokop bânnya'. Kadhi ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Tadâ' kabulâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ è dhâlem kabâdâ'ân sakratul maut, fi hadzal mautin. È dhâlem kabâdâ'ân tongghel arèya kabâdâ'ân sakratul maut, pas arassa tako' dâ' Ghustè Allah, kecuali nomer sèttong bi' Ghustè Allah rèya rassa tako'na ghellâ' èèlangngaghi saamponna orèng jârèya bâdâ neng alam barzah, langkong-langkong neng alam akhèrat. Bân nomer duwâ', orèng jârèya kaparèngan apa sè èkaterro. Napa sè èkaterro? Rahmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sadhâjâna ka'dinto abâli dâ' ka rahmat. Bahkan syafaat ka'dinto juga tergantung rahmat. Dhâng ghulâ ghi' bhuru è bâktona aziarah dâ' ka astana Kanjeng Nabi. Dhâng ghulâ ngadhep ziarah kedatangan, ngadhep dâ' ka masjid, è olona masjid, karena ziarah bersama dengan jamaah binè'. Akhirnya, di antara jamaah dhâng ghulâ loppa kaangghuy koordinasi, di antara jamaah ka'dinto ngadhep dâ' ka astana Kanjeng Nabi ka'dinto ngangka' tangan. Akhirnya ètegghur bi' polisi, "Nyèngghâ, nyèngghâ, nyèngghâ. Ma fi hina saut. Ta' ollè manyarèng sowara dinna'." Dhâng ghulâ pas èentarè bi' orèng luar negeri sekitar Mekkah, ya kemungkinan orang Mesir atau orang ka'dimma, ètegghur. "Bâ'ân mon adu'a dâ' Ghustè Allah, ngadhep kiblat." Dhâng ghulâ ajâwâb, "Oh, mon sè ghellâ' polisi, engko' to ko' èojuk, satèya bânnè polisi, èdebatna bi' engko'," sakadhâ' ca'na dhâng ghulâ. Èdebatin bi' dhâng ghulâ. "Abâ' engko' rèya la adu'a dâ' Ghustè Allah, engko' nyo'on rahmat dâ' Ghustè Allah. Tapè rahmat rèya bi' Ghustè Allah, syafaat rèya palèbât rèya Shahibul Qubbatil Khadra, Kanjeng Nabi. Masa' engko' mènta'a syafaat, mènta'a rahmat dâ' Ghustè Allah, pas mon-semmonna ka Kanjeng Nabi? Nyo'on dâ' Ghustè Allah, 'Ghustè Allah, abdhina pasalamet dâri naraka, abdhina nyo'on sowarghâ,' lèbât ka arowa, ka aro, ka aro, ka aro. Masa' ngoca' sanèka?" Kan ini kan su'ul adab ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ka Ghustè Allah pènta, ka Kanjeng Nabi jhughân pènta. Mènta dâ' Ghustè Allah ngadhep dâ' ka kiblat, mènta dâ' Kanjeng Nabi ngadhep dâ' ka makbarana. Masa' mènta ka Kanjeng Nabi pas madhep dâ' ka kiblat? Èngghi manabi ta' èangghep su'ul adab bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi debat itu lajân itu ghulâ. Engko' mènta dâ' Ghustè Allah. Coma apa pantes secara tata krama mènta dâ' Ghustè Allah, padahal arèya orèng sè bi' Ghustè Allah èberri'in wewenang syafaat, engko' sobhân pas ta' mènta. Dhâddhi ko' ghi' bhuru rèya ngadhep ka astana Kanjeng Nabi, mènta syafaat, asabâb engko' la mènta rahmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb rahmatta Ghustè Allah salah satunya kalabân makon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangghuy nolongè dhâng ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Mèlana wewenang partolongan ka'dinto bâdâna Ghustè Allah. Neng ayat Al-Qur'an pan-saponapan ayat, "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi'idznih." Sapa orèng sè bisa nolongè mon ta' kèng karna èdina Ghustè Allah? "Wala tanfa'us syafa'atu illa liman adzina lah." Ta' bermanfaat pertolongan paghi' neng è akhèrat, kecuali orèng-orèng sè èyèdinin sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana Asy-Syafi', sè maha penolong, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi sabellumma agellar Asy-Syafi', pemberi syafaat, Kanjeng Nabi kodhu musaffa' ghâllu. Karna Kanjeng Nabi nyo'on dâ' Ghustè Allah, "Ghustè Allah, idinin dhâng kaulâ kaangghuy nolongè ommat dhâng kaulâ. Idinin Ghustè Allah dhâng kaulâ kaangghuy nolongè si fulan, si fulan, si fulan, si fulan." Maka bi' Ghustè Allah bisa èyèdinin untuk si fulan, bisa ta' èyèdinin kaangghuy si fulan sè laèn. Mangkana Kanjeng Nabi ketika diizinkan untuk menolong umatnya, mator moghâ sadhâjâna èyèdinin sareng Ghustè Allah kaangghuy nolongè dhâng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Maka Kanjeng Nabi ketika èyèdinin, maka Kanjeng Nabi nèka nyamana musaffa'. Orèng sè èyèdinin kaangghuy nyafa'atin. Pas Kanjeng Nabi nolongè, abhilâ dhâng kaulâ è bâktona neng hèsabhân amal. Kanjeng Nabi jhughân sebagai pemberi syafaat. Saka'dinto. Nolongè Kanjeng Nabi è bâktona tèmbhângan amal, Kanjeng Nabi sebagai pemberi syafaat, tapi didahului kalabân idin dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma carana ollè idin dâri Ghustè Allah? Rahmat Ghustè Allah sè kodhu pènta dhâng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Orèng beramal bisa ikhlas sabâb rahmat. Orèng beramal bisa ikhlas kalabân sabâb rahmat, bisa istiqomah kalabân sabâb rahmat. Orèng beramal bisa salamet dâri ujub, riya', bân laèn-laèn kalabân sabâb rahmat Ghustè Allah. Mèlana èstem sèttong hadis sè sempat membuat para sahabat terkejut. Kanjeng Nabi adhâbu, "Qaribu wa saddidu." He para sahabat, paistiqomah bâ'na beramal, pateppa' bâ'na beramal. "Fa innahu la yanju ahadun minkum illa bi amalih. Fa innahu la yanju ahadun minkum bi amalih." Maka saongghuna bâ'na kabbhi rèya ta' bisa ngandellaghi amalla bâ'na kaangghuy salamet. Semata-mata amal tidak bisa diandalkan kaangghuy salamet. Para sahabat terkejut. Dâ' remma rèya, ma' apa bertentangan dhâbuna Kanjeng Nabi? Padahal neng dalil Al-Qur'an, sadhâjâna sè mamaso'an sowarghâ, sè mamasalameddhân dâri apoy naraka, sobung laèn kecuali amal. "Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Maso'a bâ'na kabbhi dâ' ka sowarghâ kalabân amalla bâ'na kabbhi. "Wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun." Ajârèya sowarghâ sè èwarissaghi bi' Ghustè Allah dâ' ka bâ'na kabbhi, ajârèya kalabân sabâb amalla bâ'na kabbhi. Mator para sahabat dâ' Kanjeng Nabi, karena terkejut para sahabat. Masa bâdâ hal yang lain selain amal yang bisa menyelamatkan kita, yang bisa menyelamatkan kita masuk, yang bisa membuat kita masuk surga? "Wala anta ya Rasulullah." Bâ' ponapa ajunan saka'dinto? "Wala ana," padâ, "illa ayyataghammadani Allah birahmatih." Tapè dhâbuna para ulama, Kanjeng Nabi, "Iyâ engko' padâ," ka'dinto kalimat tawadhu. Karena Kanjeng Nabi ka'dinto sè negghu' koncina sowarghâ. Tadâ' nabi bisa maso' sowarghâ kecuali Kanjeng Nabi maso' dâ'-adâ'. Tadâ' ommat bisa maso' sowarghâ kecuali ommaddhâ Kanjeng Nabi maso'. Alhamdulillah. Mangkana dhâbu "wala ana", padâ makè engko', ka'dinto dhâbu tawadhu dhâbuna para ulama, "illa ayyataghammadani Allah birahmah," kecuali engko' sobhân rè ollè rahmat Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana penjelasan-penjelasan tongghâlla ka'dinto sareng para ulama dijelaskan dâ' remma ongghuna hubungan amal bân rahmat arèya. Orèng arèya beramal itu bagian dari rahmat Ghustè Allah. Orèng beramal bisa istiqomah bagian dari rahmat Ghustè Allah. Orèng beramal bân istiqomah pas ikhlas kalabân sabâb rahmat Ghustè Allah. Mèlana dhâng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kalabân bisana beramal, alhamdulillah. Bisa istiqomah kalabân amal, alhamdulillah. Bisa ikhlas kalabân amal, nyalamettaghi amal ka'dinto dâri hal-hal sè ngarosak dâ' amal ka'dinto jhughân parlo disyukuri. Alhamdulillah. Dhâddhi, sadhâjâna syafaat ka'dinto jhughân rahmat Ghustè Allah, karna Nabi sabellum nolongè sèttong orèng nyo'on idin ghâllu dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberi izin atau tidak untuk menolong seseorang tergantung rahmat Ghustè Allah sè èparèngaghi dâ' orèng panèka. Coma, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è bâktona èpanggil sareng Ghustè Allah, èpanggil kaangghuy ponapa menghadap dâ' Ghustè Allah, kasèdhâ'ânna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka ta' dhuli poron. Ta' dhuli poron Kanjeng Nabi kèng ghi' amèt dâ' ka kalowarghâna, kèr-mèkkèr ngabâs pottrana, Siti Fatimah. Kanjeng Nabi arembhâk, "Dâ' remma engko' ya bi' Ghustè Allah engko' èdhikanè." Dhâddhi molar sadhâjâna ter-pottrana Kanjeng Nabi ka'dinto. Pada akhirnya, saamponna Kanjeng Nabi ampon mèlè, "Ikhtartur rafiqal a'la." Engko' rè, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, adhâbu ka Siti Fatimah, adhâbu ka Siti Aisyah, engko' rè mèlè kaangghuy acabis dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi ka Malaèkat Jibril ghi' aberri' sarat. Èngghi Malaèkat Jibril, tang kaulâ mèlè kaangghuy acabis èdhikanè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, "Wa man li ummati min ba'di?" Tapè kadhi napa nasib ommat tang kaulâ, Kanjeng Nabi, saamponna tang kaulâ atèngghâl dhunnya? Mangkèn mèn ghi' mator ka Ghustè Allah, dhâbuna Malaèkat Jibril. Mator dâ' Ghustè Allah, ka'dissa' Nabi Muhammad poron èdhikanè ajunan Ghustè Allah. Namong partanya'anna Nabi Muhammad, kadhi ponapa ommaddhâ sè sèdhâna, Kanjeng Nabi? Dhâbuna Ghustè Allah, "Kabâlâ Jibril dâ' ka Muhammad, Sèngko' ta' bhâkal masossa Muhammad è dhâlem ommaddhâ. Sèngko' ta' bhâkal masossa Muhammad terkait ommaddhâ. Wa inni sanurdi Muhammad fi ummatihi, bân bi' engko' Muhammad èpasennengnga terkait ommaddhâ. Bân haram Nabi, sapa bhâi Nabi maso' sowarghâ sabellunna Muhammad maso' ka sowarghâ, haram ommaddhâ para nabi maso' sowarghâ sabellunna ommaddhâ Muhammad maso' sowarghâ." Akhèrra èpadâpa' bi' Malaèkat Jibril dâ' Kanjeng Nabi, pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-ana qarrat aini." Manabi samangkèn Malaèkat Jibril, tang kaulâ atè tennang, tang kaulâ bhunga ngèrèng, tang kaulâ manabi ècabudhâ kaangghuy acabis dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra maso' malaèkat maot, pas Kanjeng Nabi ka'dinto ècabut. Manabi ajunan mangghi riwayat-riwayat bâdâ kabulâna Ghustè Allah sè ta' ècabut malaèkat maot. Karena memang ada hadisnya. Ponapa jâwâbbhâ? Èjâwâb sareng para ulama, Kanjeng Nabi aponapa ma' pas Kanjeng Nabi ka'dinto sè ècabut ka'dinto ma' pas lèbât malaèkat maot, kok tidak seperti salah satu walinya Allah yang dicabutnya itu adalah bânnè malaèkat maot sè nyabut, tapè èolok bi' malaèkat Jibril erroh ka'dinto. Jâwâbbhâ para ulama, karana Kanjeng Nabi panèka ècabut kalabân malaèkat maot, ma'lè dhâddhi isyara dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi, jhâ' saongghuna sèdhâna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân ècabut erroh kalabân malaèkat maot. Iyâ, jhâ' mungkin pas sadhâjâna ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka èpegghâ' Kanjeng Nabi saompamana. Karena bâdâ salah satu kekasih Ghustè Allah sè nèka ta' ècabut malaèkat maot. Malaèkat toron ka compo'on, dipimpin malaèkat Jibril, pas manggil malaèkat Jibril, "Ya ayyatuhar ruhut thayyibah." "Hè erroh sè bhâghus, kalowar bâ'na. Acabis dâ' Pangèran sè ridha dâ' ka bâ'na, sè ta' bhânto dâ' ka bâ'na." Diabadikan dalam ayat Al-Qur'an, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Nèka èjâwâb sareng para ulama, bânnè Kanjeng Nabi kala molja dâ' ka walina Allah sè èketthèghin errohna jârèya. Tapè ma'lè dhâddhi lalampa'an dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ponapa? Kalakowanna Kanjeng Nabi dhâddhi lalampa'an dâ' ka ommaddhâ. Mangkana bânnya', "Laula an asyukka ala ummati, la amartahum bis siwak fi kulli shalatin." Coma ko' ta' maberrâ' dâ' ka tang ommat, bi' ko' tang ommat rèya siwak rèya èwâjibhaghi bân bhâjâng. Sehingga Kanjeng Nabi nèka ngalakonè kalakowan nèka bi' Kanjeng Nabi ta' istiqomahaghi. Karena tako' manabi istiqomahaghi, pas bi' Ghustè Allah èwâjibhaghi dâ' ka ommat. Ommaddhâ ta' mampu. Pas Kanjeng Nabi salat malem, bân malem, ta' tobâng. Pas bi' Ghustè Allah èwâjibhaghi. Ghulâ sampèyan ta' salat malem, dhusa, pas. Cè' la bhârâng wâjib. Mangkana Kanjeng Nabi maddhâng dâ' ka para sahabat, kadhâng asalat malem, kadhâng ta' salat malem. Kadhâng Kanjeng Nabi hadir ka masjid, kadhâng ta' hadir. Manabi Kanjeng Nabi hadir ka masjid, maka wâjib nèka. Ghulâ sampèyan kellara sè no'or dhusa. Mola pas wâjib ka masjid. Wâjib asiwak saompamana. Èngghi manabi neng po'-compo', tong-paratong disiwak. Manabi bânnè neng kalakowan, apa jâgâ dhuhur, napa ghi' alako polè pas tong-paratong disiwak, kadhi ponapa? Napa polè pas siwak taporop saompamana. Ghulâ neng pondhuk nèka sèngko' aghâbây lelucon, ghi. Ada dua hal yang sangat menjijikkan, ca'èpon ghulâ. Napa? Nomer sèttong, siwak taporop. Nomer dua, sempak taporop. Iyâ, mon è pondhuk kan biyasa, mon neng maroma la ta' kèra. Kè mon neng pondhuk nèka kadhâng marè asiwak, asiwak pas lèpèdaghi neng anona mosolla sanèka. Padâ bentu'na. Èyangghuy bi' rèng laèn, ma' laèn bâuna. Sehat. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' ka'dinto. Dhâddhi, sadhâjâna abâli ka rahmaddhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mangkèn ka'dinto ngaholèn Haji Abdul Ghafur, tasyakuran hifdzul Quran, khitan, ma'lè Haji Abdul Ghafur bhunga. Ketika Haji Abdul Ghafur, ana' potona maddhâghâghi kabhungaan, maka itu bagian dari hol jhughân. Dhâddhi, hol ka'dinto bânnè namong apa'-dâpa'èn malolo. Na' poto mapaddhâng kalakowan bhâghus, saèngghâ sè bâdâ neng alam kobhur nèka bhunga, nèka jhughân bâgiyân dâri ngaholèn. Samoghâ nèka napana kompoyya sè salameddhi nèka. Apa pottrana? Ai, pottrana Haji Abdul Ghafur. Dhâddhi, nèka tamaso' mabhunga Haji Abdul Ghafur bân bângaseppona sè bâdâ neng alam barzah. Para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ka'dinto terkait kalabân hifdzul Quran èngghi. Hifdzul Quran ka'dinto ada yang perlu disampaikan. Nomor sèttong, kalimat hafal. Kalimat hafal nèka definisi sederhana. Kalau sudah hafal, itu ada di otak, dan dia ketika membaca, membacanya tak usah ngabâs tolè, nèka nyamana hafal. Pon hafal. Kemudian hafal nèka bâdâ hafal salambâr, bâdâ hafal du lambâr. Bâdâ hafal sajus, bâdâ hafal du jus. Bâdâ hafal 30 jus. Tidak secara otomatis orèng sè hafal 30 jus, pas èsoro bisa maca berturut-turut sajus. Lah, nèka malè panjhennengngan onèng, karena manabi ajhellasaghi ka orèng ta' hafal, nèka makin terro diadâ'. Manabi ajhellasaghi ka orèng hafal, oh iyâ, jhâ' engko' la dâ' iyâ kèya. Dâteng ghulâ kèta aberri' panjelasan ka panjhennengngan, karena repot ajhellasaghi. Hafal, jhâ'. Nèka baca sajus, ta' bisa. Oh, berarti ta' hafal. Oh, ta' bisa seperti itu. Hafal, èsoro bisa, èsoro maca sajus, ta' bisa, bukan berarti lupa. Karena nèka kan program neng memori, bukka'na lembaran kassa. Marè bukka' rèya, marè rèya bukka'na rèya, marè rèya bukka'na. Nèka kan program nèka. Lah, nèka parlo latihan, bisa sajus. Empon, du jus ghi' ta' bisa. Èlatè polè du jus, sajus du lèmpèr, sajus pa' lèmpèr sanèka. Akhèrra, èlatè polè pas bisa du jus maca. Sè kabudhina apal, apal ta' loppa. Coma mon èsoro maca lembaran, iyâ ghun bisa. Kèng pas soro lèma jus baca sakalèyan, mangkèn dhimèn. Lah, nèka panjelasanna tèngghi. Dhâddhi, malè ta' kabur nèka. Dhâddhi, manabi orèng sè ta' onèng, mon ta' bisa maca, loppa. Bhunten ta' loppa. Coma nèka majhât la naghin program neng pèkkèran nèka. Naghin program, dhâddhi, marèna lembaran rèya, bun attas apa tolèsanna. Lah, saèngghâ ketika peddhâng neng pèkkèran, 30 jus nèka, lèmpèrna peddhâng, misal pas kènga'èn seumpamana memakan waktu 6 jam, nèka lancar nèka, Pak. Lancar neng memori. Tapi belum tentu ini, ini perlu latihan. Karena bâdâ orèng nèka ngajhi lèma jus nèka pon la pèlpol. Lesso nèkana. Santa'an nèkana akhèrra acat-loncat. Anapa polana? Pèkkèrra santa'an, lèsan ampon la lesso. Maka lèsan sopajâ ta' lesso kodhu latihan kèya. Nah, nèka hafal nèka malè panjhennengngan malè paham, ghi. Dhâddhi manabi orèng apallaghi Qur'an jhâ' pas ghu-sènggu, ma' ta' ceppet, ma' ta' ceppet. Anu jhâ' tebbel-tebbellan sori, iyâ pas soro paceppet dâ' remma bânnè. Coba, coba dhibi'. Ghulâ andi' majhâdhi', pottrana nèka bânnya' abin pondhuk, hafal 6 juz. Sampè' ngallè ka compo', ngallè pondhuk yang ketiga ollè 6 juz. Pas ummèna duka, "Dhu remma bâ'na rèya? Ngabi' tello' pondhuk nè hafal ennem." Sè lakè' nèka orèngnga sangat bijaksana, ca'na. Dhâddhi èlmo ka tang ghulâ. "Ellu' ghâllu bâ'na jhâ' ghir-ghighir ka ana'na. Ana'na bâ'na hafal 6 juz. Coba 6 juz jiyâ bârâmpa lèmpèr. Engko' sobâ'na hafal apa?" Makè la kèyaè ko' sobâ' jhâ' alhakumut takasur ka budi nangghing kèngè'èn bân bulân pasa. Apa lo-manglo ka ngapal 6 juz. Lè ka'dinto. Engko' sobâ' rè apal apa enjâ'? Jhâ' alhakumut takasur nangghing kèngè'èn dhing ngadhebbhi bulân Ramadan mon ta' kèngè'èn tolos. Apa ghir-ghighir karè apal 6 juz ka'dinto. Lah, dhâddhi ka'dinto. Dhâddhi tidak ada istilahnya hitam putih ngafal kèto. Mon ta' bisa maca, ta' apal bhunten. Apal, mon ta' bisa maca sajuz, kèng ghi' ta' lancar saka'dinto. Karna dâri maca lancèng parlo latihan program ka'dinto. Lah, mèlana, bâdâ istilah neng Al-Qur'an ka'dinto istidhar. Bâdâ istilah neng hafal Al-Qur'an ka'dinto istidhar. Istidhar nèka napa? Luar kepala. Dâri luar kepala, tong ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ tahlilan ka'issa. Tong ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ maca Fatihah. Coba panjhennengngan la palèng ta' sambung maca Fatihah. Marè ta' marè? Marè, luar kepala ka'issa. Ta' kèra pahalè sanglè' maca Fatihah nèka ta' kèra. Anapa polana hafal luar kepala? La usahakanlah dâ' ka ananda sè apal nèka sopajâ pada akhirnya istidhar. Karna ponapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man hafadzal Qur'ana," sapa-sapa orèng sè hafal Al-Qur'an, "wastadhharahu," maka orèng ghellâ' luar kepala apalan Qur'an ghellâ', "wa ahalla halalahu wa harrama haramahu," bân ngamallaghi dâ' ka nilai-nilai kandungan Al-Qur'an jiyâ, "adkhalahullahul jannah," maka bi' Ghustè Allah èpamaso' dâ' ka sowarghâ, "wa syuffi'a fi asyratin min ahli baitih," bân èyèdinin kaangghuy ngangkès 10 dâri kaluwargana sè ampon kaputusan persidangan akhèrat positif maso' naraka. Kalabân sabâb andi' ana' afal Qur'an, luar kepala hafalannya, mengamalkan terro saratta ghi, hafal Al-Qur'an, istidhar, lancar luar kepala, dan mengamalkan Al-Qur'an, ahalla halalahu wa harrama haramahu, maka orèng ghellâ' maso' sowarghâ, bân èadhinèn jatah 10 dâri kalowarghâna sè ampon positif persidangan akhèrat, ketthok palu maso' naraka, èburungngaghi, èpaèngo maso' sowarghâ. Kalabân sabâb andi' ana' sè hafal Al-Qur'an, istidhar, luar kepala hafalannya, yang ketiga, mengamalkan Al-Qur'an. Dhân kaulâ ka'dinto berani berkata seperti itu karena dhân kaulâ pelakunya. Di pelakunya dhân kaulâ. Jadi, orang boleh berbicara apa saja, tapè tanya'aghi ka orèngnga ghâllu, ka orèng sè apal, dâ' remma orèng sè apal. Dhân kaulâ dhibi' apal, dhân kaulâ apal taon 92 sampai 95. Dhân kaulâ morok santrè. Mulai di ta' bhânjhur sampai bhânjhur sampai apal bagaimana lika-likunya saka'dinto. Dhâddhi, rèpot ajhellassaghi ka orèng ta' apal nèka. Jhâ' pastè ngoca'aghi, "Apal, apal. Hatam, hatam." Ma' ta' bisa maca lèma juz, berarti loppa. Ta' loppa. Coma pas soro, "Beri'in sakaca, baca." Bisa. "Beri'in sakaca polè." Bisa. "Beri'in sakaca polè." Pas soro sakalèyan, mangkèn dhimèn. Perlu latihan. Karena ka'dinto program neng memori otak ka'dinto. Bisa kadhâng otak la pon bisa marogram aghâ' pamator dhân kaulâ sè ghellâ'. Manabi ta' seiring lèsan sareng pèkkèran, maka bisa acat-loncat karena santa'an pèkkèran tèmbhâng lèsan. Maka itu jhughân perlu latihan. Makana, dâ' ka orèng sè ta' apal, jhâ' ghu-cenggu. Ma' abit, ma' abit. Abit-abit dâ' remma bâ'na dhibi' ta' apal nyamana orèng ghu-senggu soro ceppet, ca'èpon kaulâ. Coba la anu ghâllu. Apal la bâ'na dhibi', palancar pas ghu-nyenggu orèng. La mon aghâ' kaulâ ghu-nyenggu nèka bisa. Karena kaulâ taon 92, kaulâ sampè' taon 95 ka'dinto. Saka'dinto. Pon la kabbhina ca-kanca. Yang begini tantangannya, begini tantangannya, ampon dhân kaulâ ampon menyadap dâri ca-kanca dhân kaulâ sampè' ka santrè-santrè dhân kaulâ samangkèn ka'dinto. Ka'dinto perlu disyukuri. Karena sèttong kanikmatan, dalam hadis lain Kanjeng Nabi adhâbu, "Man 'allama waladahu ayatan minal Qur'ani nadhran." Sapa-sapa orèng sè ngajhârin ana'na saèngghâ bisa maca bin nadhar, bânnè bil hifdzi, maka ghufira lahu, maka èsapora sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man 'allama waladahu ayatan minal Qur'ani hifdhan." Sapa-sapa orèng sè bisa ngajhârin saayat dâri Al-Qur'an kalabân hafalan, ghufira lahu, maka orèng towana ghellâ' èsapora. Iyâ ta' osa morok dhibi' mon ta' tao. Pangajhi ka langghâr, pamondhuk. Nèka padâ, 'allama waladahu. "Wa bu'itsa yaumal qiyamah," bân paghi' èpajâgâ dâri alam kobhur, neng è bâktona èpajâgâ neng alam kobhur neng dina ba'as, "wa wajhuhu adwa'u minal qamar lailatal badri," bân mowana ghellâ' lebbi tèra' ètèmbhâng tèra'an bulân pornama, bulân neng terpa'an pornama. Lagi neng tandhâ'ân ghu'-lagghu'. Mon bâdâ ghu'-lagghu' èpajâgâ dâri alam kobhur, pas bâdâ orèng mowana tèra', tapè ta' apotongan. Ta' apotongan orèngnga, ta' apotongan. Oh, berarti ana'an. Ana'an sè afal Qur'an. Rèng towana ta' apotongan, kèng andi' ana' afal Qur'an. Sanajjhân rèng towana ta' apotongan, tapè mowana èpatèra' sareng Ghustè Allah lebbi tèra' ètèmbhâng bulân pornama, berarti kèng dâri faktor ana'. Mangkèn jhughân walimatul khitan, karena khitan ka'dinto syiarul iman, syiarul Islam. Dhâddhi, lambâ', manabi è zamanna Kanjeng Nabi ka'dinto, manabi bâdâ sahabat sèdhâ sadhâjâna bânnya' peperangan, kan ta' èpangghi jhâ' ka'dimma sè Islam, sè ka'dimma sè ta' Islam. La apakaian Arab kabbhi, la agamèsan kabbhi kan ta' ètemmo. La mon è kanto kan ètemmo. Saompamana. La nèka salah satunya kaangghuy abhidhâ'aghi sè Islam bân sè ta' Islam nèka ghi' congngo' anona. Ya, ghulâ ta' ngoca' anona, rèken paham, ghi? Ghi ta' osa terrossaghi, congngo' anu. Mon asonnat berarti, mon ta' asonnat berarti Islam, saka'dinto. Dhâddhi, syiarul Islam, syiarul iman. Nabi Ibrahim èpakon asonnat la omor 80. Ta' la nyaman ghulâ sè sampèyan molaè ghi' sabellunna, ghi' bhâji' la bâdâ, ghi' bâdâ dâlem tabu', la èrencana, kan nyaman tèngghi. Èngghi, patèbhâng la omor 80 pas toron parènta sonnat nèka. Ghi, insyaallah, manabi pas bâdâ ghânèka ghulâ anya-tanya ka sè neng masakè'. Ca'èpon ghi manabi bâdâ orèng mu'allaf, èngghi ka'issa ca'èpon sè dâteng pas bânnè perawat lakè', ca'èpon tèngghu sonnat-sonnat ka'dinto. Perawat lakè' la ngalaèn, karena la perawat binè' la kerebbhing. Dhâddhi perawat lakè' mundur ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dhâddhi sè bisa mabhunga dâ' ka ahli kobhur, amalla dhibi', kalakowanna na' poto sè neng dhunnya, bân ponapa èngghi bân hadiah ghânjhârânna ghâ' malem mangkèn ka'dinto. Sadhâka, sadhâjâna ka'dinto, malahan manabi sadhâka ka'dinto èaterraghi ghânjhârân sadhâka ka'dinto bi' malaèkat, wa qila malaèkat Jibril. Riwayat hadis Imam At-Tabrani, ka'dinto èaterraghi dâ' ka pèngghirra kobhurân, pas ngoca' malaèkat ka'dinto, wa qila malaèkat Jibril, "Ya ayyuhal mayyitul gharib, he mayyit ya' sè ngombhâr neng kadhibi' è alam kobhur, hadhihi hadiyatu ahlika fataqabbalha, nèka hadiah dâri kaluwargana sampèyan, tarèma'aghi." Fayastabsyiru wa yafrahu, maka ahli kobhur ghellâ' bhunga kalabân bâdâna sadhâka sè èaterraghi malaèkat ta' ghung-tangghung. Èaterraghi bi' malaèkat ghânjhârânna sadhâka ka'dinto è dâlem talam dâri emmas, ètotobhin kalabân kaèn dâri sottra. Penno kilawan-kilawan cahaya, èaterraghi ka pèngghirra kobhurân. Pas ngoca' kobhurân sè neng seddi'na, "Dhu, malaèkat Jibril ma' mellas dhâng ghulâ. Kobhurân sèttongnga nèka èaterrèn ghânjhârân-ghânjhârân malolo, sedhengan ghulâ nèka ta' èaterrèn pan-napan. Kasta ghulâ ghi' neng dhunnya, ta' sen-pessen ka ana' ghulâ kaangghuy salalu ngènga'è dhâng ghulâ kalabân menghadiahkan ghânjhârân-ghânjhârân amal bhâghus." Dhâddhi, sè parappa'na loppa ngèmodhin rèng seppona, sanjân-sanjân sapèrèng du pèrèng kènga'è nyadhâkaè kaangghuy rèng seppona. Tekka'a sapatèha'an, tekka'a sayasinan, napa polè pas aghâdhuwân kanè'matan sè rajâ, èmodhin bângaseppo sè neng alam kobhur ka'dinto kalabân ponapa menghadiahkan ghânjhârân-ghânjhârân sè amal bhâghus dâ' ka ahli kobhur. Maka bilâ èkèrèmmaghi dâ' ka ahli kobhur, maka ghânjhârân-ghânjhârân dâri orèng ahli dhunnya ka'dinto tèra' bânnya'an ka'dinto manabi dâtengnga ka kobhurân ka'dinto, aghâ' ghunong cahaya ka'dinto. Kalabân sabâb napa? Kalabân sabâb ghânjhârân-ghânjhârân amal bhâghus sè èhadiyaaghi dâ' ka ahli kobhur. Bahkan dalam riwayat nèka, napa taghi? Ahli kobhur nèka bâdâ ulama sè èpadhângngaghi ahli kobhur nèka kalowar dâri kobhurrâ. Kalowar dâri kobhurrâ nèka along-polong, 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 tiba ulama nèka tanya, "Mangkèn, kiamat ghi?" Nèka ma' pas kalowar kabbhi. Bhunten ta' kiamat, kèng ghulâ nèka maghi ghânjhârânna ca'-bâca'an ahli dhunnya sè molaè ri'-bâri' nèka dhâgghâl ta' marè. Dhâri bânnya'an. Berarti teppa' ka na' potona ahli kobhurân sè anu nèka, cair nèka. Cair nèka sampè' pan-sanapan arè maghi ghi' ta' marè. Cè' pas sampè' tos-nantosan, dimma, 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 cè' pas sampè' saka'dinto. Pas sampè' tongghâlla panèka. Dhâddhi dhâri topona ghânjhârân-ghânjhârân sè èhadiyaaghi sampè' ètanya'aghi bi' para ulama è mèmpè, "Napa nèka kiamat mangkèn?" "Bhunten, anapa pol-kompol sanèka?" "Nèka sabâb ghulâ sareng sakanca'an nèka maghi ghânjhârân sè bânnya' sè èkèrèmmaghi sareng ahli dhunnya dâ' ka bhâdhân kaulâ. Nèka ghulâ sampè' ollè pan-sanapan arè paghi' ta' marè sè maghi." Mandhâr moghâ bângaseppo dhâ' ghulâ sè bâdâ alam kobhur. Amin. Bisa adhâ' tongghâlla dhâ' ahli kobhur ka'dinto. Dhâri bânnya'an ghânjhârân-ghânjhârân sè èhadiyaaghi sareng dhâ' ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ kalabân sabâb kegiatan-kegiatan kolom, kegiatan acara-acara pol-kompol, majelis dzikir, mandhâr moghâ ahli kobhur dhâri bângaseppo dhâ' ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa bhunga neng alam kobhur, bisa terros èkèrèmè ghânjhârân-ghânjhârân sè aropa cahaya, sehingga sadhâjâna ka'dinto bisa bhunga kalabân amalla dhibi', bisa bhunga kalabân hadiah ghânjhârân, bisa bhunga kalabân kalakowanna ana' poto sè neng dhunnya, prestasi kebaikan, termasuk salah satunya èngghi ka'dinto hifdzul Quran. Mandhâr moghâ dhâ' ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ kaparèngan barokah omor. Amin. Barokah kasehadhân, barokah rezekkè tor kaodi'ân, bân malar moghâ lanjhâng partobhâdhân, bân malar moghâ ngadhep dâ' Ghustè Allah kalabân husnul khatimah. Mandhâr moghâ sadhâjâna ngaollè kanè'madhân neng alam kobhur, kasaèan neng alam kobhur sampè' penantian sampè' Yaumul Ba'tsih, bân èpajâgâ dâ' alam kobhur, è dâlem kabâdâ'ân di bawah naungan rahmat Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èholèn malem mangkèn Haji Abdul Ghafur, mandhâr-mandhâr kaparèngan nè'mat kobhur, mandhâr-mandhâr kasennengngan neng alam kobhur, mandhâr-mandhâr bhunga'a nèngalè ana' potona sadhâjâna ngalakonè kabhâghusân neng alam dhunnya, mandhâr moghâ anantos alam kobhur, neng alam kobhur nantos dina ba'as ka'dinto, ta' anantos kalabân kasossa'an, tapè anantos diliputi kalabân kabahagiaan, sehingga èpajâgâ dâ' alam kobhur dâlem kabâdâ'ân mencorong salèrana, di bawah naungan rahmat Ghustè Allah, syafaat Kanjeng Nabi, èyadinin ngènom talaghâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èbhilâ è bâktona hisaban amal, èbhilâ è bâktona tèmbhângan amal, langkong-langkong dhâ' ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ, bângaseppo dhâ' ghulâ, ana' poto dhâ' ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ, èbhilâ è bâktona lèbât neng è tètè. Nyo'on dâ' Ghustè Allah kalabân rahmaddhâ. Pakonnaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangghuy mengulurkan tangan, kaangghuy negghu'in dhâng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ è bâktona lèbât neng è tètè, sehingga dhâng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa ngalèbâdhi tètè kalabân salamet, sehingga dhâng kaulâ bisa maso' ka sowarghâna Ghustè Allah, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa shalihin. Mandhâr moghâ sadhâjâna keluarga di sahibil hajah kaparèngan rahmat Ghustè Allah, syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salamet neng alam kubur, salamet neng alam akhirat, di bawah naungan rahmat Ghustè Allah, syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai awal kanto akhir, bisa lèbât neng tètèna Ghustè Allah kalabân salamet, sehingga dhâddhiyâghi ahli sowarghâ. Amin, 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 ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa matorraghi bhâdhân kaulâ nyo'on sapora, dhân kaulâ ta' biyasa èngghâl kaadâ' dâri undangan, mangkè nyo'on sapora, ghi' 2 arè, ghi' cè' anyarra. Ghi' mangkè ollè ghu samènggu pola mè' tamoy lèbât rang-rang, ghi' bâri' malem dhân kaulâ sè dâteng, nyo'on sapora, ta' bisa nyampornaghi kantos akhir, dhân kaulâ nyo'on idin kan samarèna bu-dhâbu ka'dinto kaangghuy èngghâl di tempat. Ka'dinto, mandhâr moghâ hal ka'dinto tidak mengurangi kehidmatan acara, kabhungaan dari sahibil hajah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila ma fi salahul Islam wal muslimin. Wallahul muwaffiq lima yuhibbu yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.